Merhabalar, bu videoda ormanlar hakkında 5 bilgi vereceğim. Hadi başlayalım. 1. Oksijen üretimi. Ormanlar, atmosferimize oksijen sağlarlar ve insanlar için hayati öneme sahip olan bu gazın üretiminde büyük bir rol oynarlar. 2. Biyoçeşitlilik. Ormanlar, sayısız bitki ve hayvan türüne ev sahipliği yapar ve biyoçeşitliliği korur. 3. İklim dengeleyici. Ormanlar, karbondioksit emer ve bu sayede iklim değişikliğiyle mücadeleye katkı sağlarlar. 4. Su koruması. Ormanlar, su kaynaklarını korur ve akarsuların temizliğini sağlarlar. 5. Ahşap ve ham maddeler. Ormanlar, inşaat, mobilya ve diğer endüstriler için ahşap ve ham maddeler sağlarlar.